Tá an eagraíocht Bithéagsúlacht is Scoileanna I ggófortíocht le Glenveigh ag géirí Scoileanna iiritas a chur isteach chradim laochra dúlra 2026. Tugann na gradim seo aitheantas don obair iontach a dhéantar is Scoileanna watha leis an Bithéagsúlacht. Bronnach an gradim náisiúnta Scoil Uí Ghramhnaigh I Ráth Chairn in anuraidh. Bhuaimid gáirdaigh nuad an scoil, tá sé híos an sin agus na tugalóirí an mar shampla tá sa gréine an tá asláid plandal tá asláid sprí. An comórla a thuirthin ná bí a churmach le haine éin, rudí a dhéine asel, chur go leor plandaí le haine bacha agus bantanna bhas. Tá sé thar cín gan na páistí, Tá sé lug faoin na páistí bheith fólam faoin tábhacht le Bithéagsúlacht agus an ceangal atá aine leis an nádúr. Irtar phobail scoile fí seán dáneardín a cheola chuig an eagraíocht Bithéagsúlacht is Scoileanna roimh an 9:20 de bhí na bealtaine. Déanfar measúnú na fí seáin fad agus ranófar Guardian scoile amháin le háchárú omláin a dhéanamh. Áine Humphreys, nuacht Cúla4, cún déana mí.